Góðan daginn. Ég heiti Hafliði og starfa í dag sem framkvæmdastjóri fyrir Héraðsverk og hef gert síðastliðin tvö ár. Héraðsverk við erum nú að fókusa á jarðvinnu verk og höfum verið að gera mjög lengi. Ég búin að vera í þessu í tvö ár undan því var ég hérna útibússtjóri í Arion banka og þar voru húsnæðismál fyrirferðarmikil og hérna áður en fór í bankana þá var ég hjá Þróunarfélag Austurlands sem var hét. Flutti hingað 2006 til Egilsstaða og svo heppin að fá fasteign þá, þá var líka fjör á markanum. Og hérna, en það hafðist. Og það gott að búa Austurlandi. Já. Það voru virkilega góð erindi í morgun og hérna og þetta er svona það sem að já þau sögðu nú líka hlutaði sem að ég ætla að segja en það bara fínt. Það gott að við erum svona á svipaðar línu á einhver leiti með þetta en tók hann á tvær. Það er skjámyndir fínt að byrja á þeim. Það er þetta fyrirsögn frá Vísi frá því í morgun og þetta er svona ákveðin vísbending það sem er hérna í gangi hjá þeim sem að byggja og síðan þarna við hliðin á er þróun fasteignaverðinu og það hefur líka verið komið tölvert inn á það í morgun. Þannig ég er svona ekkit að tíunda þetta eitthvað neitt með þetta bara skemmtilegt að setja þessa myndir svona aðeins hlið við hlið á fyrstu glæru af því að eins og líka kom fram í morgun þá eru þetta fjölmargir svona samverkandi þættir sem að hérna þurfa svo allir að smella til þess að það sé fýsilegt að ráðast í byggingar á fasteignum. Og stór hluti af því er þetta með byggingarkostnaðinn og svo söluverðið. Annað í þessu eru lóðaframboð og réttu lóðirnar. Og hérna, síðan er að fjármögnunin og það sem að það kynntist nú aðeins þeim hluta í bankanum við og svona oft á tíðum ákveð skilningsleysi gagnvart okkur hérna á landsbyðinni þegar var verið að fjármagn húsnæði en ég vona svona að það hafi aðeins lagast en þetta þarf að vera business í þessu fyrir alla og hérna og það kom aðeins upp hérna í morgun minnst á orðið áhætta og ég held að það sé líka svona einn af lykilpunktunum. Hver er tilbúin að taka á sig áhættunni þessu. En síðan er alltaf skipulagið og skipulagsmálin og spurning hvort að það sé hægt að hérna einfalda þetta ferli sem við búum í dag og Siggi, eða Sigurður lýsti þessu nú ágætlega hérna þegar hann var að tala um samsetninguna á þeim sem eru að byggja hérna
á okkar svæði að þeir eru þetta eru svona minni fyrirtæki frekar og eru þræl öflugir aðilar með hérna hamarinn og þurfa síðan að fara að eiga við bankan sveitarfélagi og menn eru bara þetta vex mönnum bara svolítið í augum og er ekki hvetjandi umhverfi fyrir þá sem að hérna eru og langar að standa í því að fara að byggja fasteignir til að selja og það er svona eins hérna það vantaði svolítið að því maður var, tók svolítið eftir því þegar maður var í hérna bankanum þá voru svona þeytingur á fólki, menn voru að reyna að smíða hérna fyrir hátíð og svo fórum henni pappíra eftir hátíð og bókaldið á kvöldin og það vantaði stundum ef maður það er gott að hafa sálfræðinga eða jókakennara líka til þess að svona að menn gætu aðeins hérna núlla sig af því að þetta bara menn alveg hérna sperstu stutt í þetta og þessi hugmynd ég á Sigurði áðan einmitt með þjónustu fulltrúa fyrir sveitarfélagsins ég held að það væri mjög fólk að skoða þá hugmynd þá fyrir bæði einstaklinga og þá sem að eru svona minni verktaka gæti hjálpa eins til en hérna af því að það er sér þekking þessara sem er að byggja hún er þar og hún er ekkit endilega í samskiptum við fjármögnunaraðila eða opinberaðila þannig að hérna og þetta bara trufla fólk að þurfa að standa í þessu en hérna get ekki bara fókusa á það sem að þeim fyrst skemmtilegast að gera og það sem þau eru góð í en þetta hérna stór spurning sko, hvað getum við gert og hérna það er þetta samtal og samvinna því sem að Jóhanna kom aðeins inn á það líka með að hérna að þeir þessir hagsmuna aðilar sem að eru á fasteina markaðnum það eru þá líka núverandi íbúar og alls ekki gleyma hérna unga fólkin okkar og stjórnsýslan, arkitektar hérna verfræðingar fasteignasalar af því að það þurfa allir einhvern veginn að græða og ekki bara fjárhagslega heldur andlega líka það er líka okkur þarf að líða vel með þetta en þess vegna held ég að sé bara mikilvægt að það sé svona nokkuð breytt samtal um þessi mál og svolítið svona skýrari og öflugri framtíðarsýn í þessu en ég er ekki meina töfralaust á þessu og hérna en hérna klárlega einhvern veginn hægt að gera þetta ferli einfaldar allt maður svona bara að sá það þegar maður var í bankanum að vinna þar og hérna og upplýði þetta í gengum þá svo maður sjálfur verið að brasa við að hérna flytja tilbúið hús á milli staða og þetta er hressandi verkefni en ég segi sko aðeins sko, varðandi svona framtíðasýn sko, fyrir hverju er hún ekki fyrir okkur íbúna hérna á Austurlandi í bæjunum og svæðinu
og fyrir börnin okkar og, og, og þá sem að hérna vilja flýtingað. Það bara líka þetta svona spurning, sko, hvað viljum við eins og til þess að ég að Egilsstöðum, hvernig viljum við sjá, hvernig vilja íbúðnir sjá byggðina vaxa, viljum við að hér verði 30.000 manna byggð eftir 20 ár, hvernig með Borgarfjörð, vilja þau sem að þar búa, vilja þau vera 1000 íbúar eftir 20 ár, þetta svona, þetta sé líka ágætis pæling, sko, hvað hérna, hvernig vilja núverandi íbúar, hvernig samfélag vilja núverandi íbúar? Það hérna, því að svo Djúpivogur hefur hérna lagt áherslu á þetta sína nálgun með hérna sitt sló og sem bara frábært og síðan kom hérna Straumur Egilsstaða og þarna ákveðin og góð framtíðarsýn og síðan inn í hérna svæðiskipulaginu sem ég hveti ykkur öll til þess að skoða þar hérna þar eru virkilega mikið af uppsýngum og hérna ummyndum og svo hérna þessi pæling og þessi nálgun eins og Selfoss valdi að fara og hérna Borgarbyggð Það bara nokkuð skýr framtíðarsýn hvernig þau vilja sjá sín samfélag þróast á næstu árum. Og þarna mættu við kannski taka enn sterkar inn okkar, hérna, okkar samfélag á Austurlandi sem eru þó mismunandi. En hérna og þess að tala hérna unga fólki á þann, sko, manni líður bara fínt, ég var glaður að geta keypt þetta hús 2006 og garð og annars og svo var ég með hérna þrjár dætur ég ekkert vissum að þær vilja endilega þegar þær hérna vaksa úr grasi og fara heiman vilja þær það sama og ég vildi þannig að þetta er mikilvægt að hérna við tökum gott samtal við unga fólki okkar og hvaða hugmyndir hafa þau sína hugmyndir og væntingar varandi sína framtíð og búsetu þannig að hérna já, mér varst líka að hérna hlera aðeins hjá þeim og unga fólkinu og hvort að við þyrftum kannski aðeins að og mættum gera meira því stundum að hugsa aðeins út fyrir boxið, við erum ekki kannski alltaf í sömu hérna kursum í þessu en til búum tíma já þannig að Þetta svona mína pælingar í þessu. Takk fyrir að hlusta.